Nyob zoo sawv daws na. Hnub no kuv los ntsib nej no ces tsis muaj dab tsi na yom. Kuv los qhia ib qho xov xwm uas yog kuv tau ua dhau lawm yom. Xov xwm raug luag dag na, dag dab tsi yom, dag nyiaj na. Lawv dag yus nyiaj na, poob nyiaj dawb twj ywm xwb tsis tau dab tsi na. Qhov thib ib ces kuv hais txog ntawm lub mai kawg nkauj yom. Lub no na, yog lub mai du kawg nkauj na. Yog tib lub mai, cov mai xub xub tshwm na, los yog tias lub mib kawg nkauj na yom. Du na, lub mib no na, muaj kiag tib txoj hlua no xwb na. Lub mai du no na, txoj hlua no muaj ib dag xwb tag. Txoj mai du zoo no na. Txoj mai du ces ntxig li no xwb, no xwb yom. Thaum kuv yuav ces lub mai du no nws tsis yog yuav ho lub xob nej hais tias, lub xob es kuv pom phooj ywg coob tus lawv nug nug lawm na, hais tias mib chuyên nghiệp no na lub no na. Tab sis mas lub mib no mib cuav xwb na, sib kawg nkaus li na. Yog mib tiag no nws tsis sib na, lub no mib cuav xwb na. Kuv kuj yuav coj los tau kawg nkauj hu nkauj no tab sis mas hais qhia tias peb yuav hauv mam lossis peb yuav hauv online Facebook tej ntawd ces nws tsis yog yam tiag na. Yog yus xav yuav ib yam dab tsi ces yus mus ti nkaus lawv lub tsev muag xwb na yom, lossis lawv lub tsev, ib yam li lawv hais lawv lub chaw muag cov khoom no xwb na mas thiaj li tsis mag dag na. Ho yog tias yus cia nyob pem tsev ces yus nyiam lub twg ces yus kom lawv xa tuaj no ces yus yeej kawg raug dag xwb na. Lub no ces yog mib cuav xwb na, yog lub tiag tiag ces yog, kuv nug lub tiag tiag mas nws yog 1 triệu, ziag lub mib xwb na, ziag lub mib thiab txoj hlua no xwb na, 1 triệu na. Tab sis lawv hais rau kuv tias lawv zam ntxav no na mas khuyến mại 20% mas 800 na. Lub mai du no kuv raug lawv dag poob 800 na. Thaum thiab qhia rau nej sawv daws kom nej ceev faj, yuav yuav dab tsi ces yuav tsum kiểm tra hàng trước na. Kể cả tom qab no kuv twb paub lawm los kuv kuj tsis mag dag na. Qhia nyab siv tias lub no yog mib cuav no na, kuv tsis tau nkauj na, ntxiv coj mus ua tsis tshwm dab tsi tawm na, coj mus laib rau máy tính kuj ua tsis tau dab tsi tawm na, kuv thwm tas na. Txoj hlua no mas tej zaum kuj yuav tau, coj mus ua lwm lub mib mas tau, ho yog lub mai du no mas nws tsis nyiam rau hauv na. Ces lawv xa tuaj rau kuv ces lawv hu maiv rau kuv tias kuv dag hàng yuav ib lub mai du no xwb yom no mas lawv qhwv ib lub hu, cov hu mi tu xwb na, tab sis mas lub me me xwb na, lawv txiav ua me me lawv muab tso hauv tuaj mas kuv tias puas tau kiểm tra hàng trước no mas lawv tias tsis tau no ces lawv kom kuv them nyiaj ces kuv them nyiaj xwb na. Ces kuv them nyiaj los kuv xav tias nyaj tej zaum nws kuj zoo thiab nws kuj muaj txhua kab, nyaj lawv tsis dag kab, kuv kuj xav li na. Tab sis lub mib kuv yuav ntawd mas 800 ntawd mas nws tsis yog lub mib thiab txoj hlua no xwb na. Nws muaj ib lub npoo laus thiab muaj ib daim thaiv thiab na, tab sis mas lub mib no tsis muaj qhov khoo no xwb. Ces lawv xa tuaj rau kuv na ces kuv raug dag na. Ces kuv rov qab hu maiv mus nug lawm na, kuv hu maiv mus nug tias ua cas lub mib no zoo nkaus kuv dag muaj ib lub npoo laus thiab muaj ib daim mag laus no na. Ces lawv tias yog li tej zaum nhân viên gửi tuaj koj nws xa tsis tag xwb pob, cas lawv ua hauj lwm tsis huv li ne, cia kuv mam hu maiv rau nws no ces cia li tsis hu lawm xwb na. Ces kuv hu mus nug tus nhân viên nws xa ntawd tuaj rau kuv ces kuv yeej tau nws tus xu maiv na, ua ntej lawv xa khoom yus ces lawv yeej hu rau yus tus xov tooj na yom. Ces kuv hu mus nug na, ces nws tias kuv qhov hàng, kuv qhov đơn hàng ntawd yeej muaj ib yam li muaj lub hub ntawd yeej ib hub li ntawd xwb, tsis muaj dab tsi hauv li no na. Ces yeej npaum li xwb, tsis muaj dab tsi nyob hauv li lawm, yeej yog lub mib thiab txoj hlua qhuav qhuav no xwb. Ces kuv rov qab hu rau tus tsum ntawd ces nws tsis teb kuv na, nws muab kuv tus Xov tooj ua li peb hais lus Nyab Laj lawv muab yus tso danh sách đen na thiab lawv muab yus chặn na. Saum Facebook los nws tsis teb li na. Saum Facebook los nws kuj tsis teb na, nws yeej tsis quav ntsej yus li na. Nws yeej tsis quav ntsej yus li na. Ho ces kuv cia li ua tsis tau li cas lawm xwb, poob nyiaj dawb dawb ces kuv nhắn tin rau nws mas thaum xub thawj kuv nhắn tin mas nws tseem teb os, ces nws tias yog kuv tsis txaus siab ces kuv nkwm qhov hais no rov qab xwb no na, tab sis nws yeej dag kuv xwb na. Ces thaum ntawd ces kuv nhắn tin nws teb li ntawd tag nrho ces nws muab kuv chặn kiag lawm thiab na. Nws muab kuv chặn lawm na, lub npe no kuv twb yuav ntev lawm, yuav tau 2016 na. Muab kuv chặn kiag na, ces kuv hu tsis laib nws lawm, ho saum Facebook los nws kuj muab kuv chặn kiag thiab na. Kuv muab lub nrhiav nws lub chaw muag ntawd nws muab hloov lawm, zaum no nws muab hloov na, ces kuv tsis paub lub twg lawm, tab sis yog tias tshwm lub me cov me zoo no ces kuv yeej tsis paub, tab sis cov no qhia rau nej tias me cuav xwb na, tsis yog me hu nkauj tiag tiag no na. Nej yuav ces hais lo lus nyob tsis tias yus yuav ib yam dab tsi ces mus kom txog ntawm chaw xwb. Txhob hais tias nyob nyob es yus pom lawv muag ces lawv ho zam zam me ntsis tias yus ho xav yuav na, nws tsis yog hav tiag, nws tsis yog tiag na, me dag xwb na. Ho qhov thib ob, qhov thib ob no nyaj tej zaum nej paub thiab yom, ntawm no yog Viettel na. Viettel na, muaj daim tes ntawm no si na, daim tes nyiaj nkias lawv zas ntawm no na. Nej cov phooj ywg nej yuav yuav sim na, yuav cov sim 4G tau dum kau na, 1 tháng 60 GB na, sử dụng trong vòng 1 năm na, ib hlis hu cas 60 GB vào mạng, truyền vào mạng xwb na. No na, daim địa chỉ no ces twb sau no na. Qhov địa chỉ no twb sau Co Mạ Thuận Châu Sơn La na. Tus nhận thì VA2 xwb ntag na. Qhov thu nyiaj tias 400 na, ob daim sim na, 200 nyiaj Nyab Laj na. Yog na, người nhận thì VA2 na, số, kuv tus số điện thoại ces yog tus 72 na, lub npe saum na, kuv lub npe na, VA2 no na, VA2 nyob qhov no na. Daim no yog daim lawv zas, muaj daim no thiaj txaus ntseeg na. Hauv ham Viettel na, kuv yuav hauv ham Viettel na, ob daim sim vào mạng 1 tháng 60 GB na. Ces kuv kuj raug lawv dag thiab na. Yuav daim no kuj raug lawv dag na, qhia rau nej tias yus yuav hàng online ces txwv tsis txhob yuav. Yam twg nws muaj tiag ces cov kuav nyob ze ntawm peb no yeej muaj na. Ntawm peb no lawv muag cov ib daim 205 txog 207 na, ib zaug no 100 tawm xwb. Nws ib lub hlis ntawd muaj 4 GB ho nws thaum tag tốc độ cao no ces nws chuyển về tốc độ thường xwb. Ces cov ntawd txaus ntseeg, ho cov no tsis txaus ntseeg ne, yeej tsis muaj cov sim tias sim Viettel tias ib lub hlis no nws muaj 60 GB na, ib lub hlis 60 GB ces yeej npaum li yus yuav xav npaum li wifi thiab na, tab sis nws yog cuav xwb. Ob daim sim ntawd lawv nkwm tuaj yus mas lawv txawj tshaj na, ob daim sim ntawd lawv puav leej nas nyiaj 10 txheeb rau hauv lawm, lawv muab đăng ký được 1 GB, mas lawv đăng ký được 1 GB no mas lawv twb đăng ký tau qhov nyiaj hu lawm thiab, hu tau kam Vina Viettel si thiab. Ces lawv yeej yêu cầu tias test thử huv si, lab qhauv máy thử huv si na, ces lawv nqa tuaj ces kuv tsis nyob lawm, kuv mus niam tais na. Ces kuv tij laug nyob, kuv kom tij laug mus txais tuaj, kuv yuav ib daim rau tij laug ib daim kuv na. Kuv tij laug mus txais ces kuv tias kom kuv tij laug muab hle thử hauv xov tooj thiab muab vào mạng seb puas tsum thiab muab hu seb puas laib hu kam Viettel Vina no ces kuv tij laug mus yeej lab thử hu si tsum tas kuv tij laug thiaj nqa los na. Tab sis qhov ntawd ces lawv muab ib yam li lawv đăng ký dag yus xwb na, ntxias yus, ib yam lawv hais qua mab yus kom tau lawv qhov nyiaj na. Qhov no ces tag 400 na, ob daim sim na, ib daim 205 tab sis lawv hais tias khuyến mại rau kuv ces ob daim 400 na. Ces kuv dam ob daim tuaj, tuaj txog ces kuj yog cuav xwb, ces kuv npau taws kawg na. Ces kuv siv kiag ib tug Facebook txawv na, kuv siv kiag ib tug Facebook txawv kuv rov dam kiag ob daim tuaj thiab na. Thaum ntej mas kuv dam 5 daim na, 5 daim mas feem tag 1 triệu no na, lawv kom kuv cầu thẻ no na, tab sis yog yus đặt cược no ces yus yuav ua tsis laib thiab na yom, ces kuv cia li yuav peb daim ces 600 na. Ces kuv kom nws xa rov qab tuaj na, ces nws rov qab xa peb daim tuaj ces 600 tuaj txog ces lawv hu kuv nhận hàng ces kuv tsis nhận na. Ces tus chủ, tus nhân viên giao hàng ko nws thiaj hu rau tus chủ, ces tus chủ thiaj hu tuaj rau kuv na, ces kuv nrog nws sib ceg na. Kuv tias hàng giả xwb es koj nkwm tuaj kuv ua dab tsi no rau nws, nws tias kuv twb tsis tau qhib saib kuv ua cas kuv ho paub hàng giả no, ces kuv thiaj tias koj puas tau nkwm ib qho đơn tuaj rau pem koj Mã Thuận Châu Sơn La, tus nhận hàng yog Vam A Hai no rau nws ces nws cia mày à, mày khôn nhỉ no rau kuv na, ces kuv tias anh đừng tưởng anh khôn hơn em. Dù anh lừa được em một lần nhưng không thể lừa được hai lần cả. Nws npau taws kawg na, nws tias tao chém hết cả nhà mày, em đón anh no rau nws xwb na. Ces wb sib ceg ntshe yuav muaj li tag 20 txog 30 phút no thiab. Ces nws ua nws tsis tau ces nws kuv tua na. Thaum nws xa tuaj kuv ces kuv los txog tsev ces kuv muab thwm ces tag qhov 1 gig ntawd tag ces yeej vào tsis laib ces kuv hu nws ces kuv kom nws tias kuv qhov đơn hàng yog no ces kuv qhia tag ces nws muab kuv chặn số máy lawm xwb. Ces kuv xav tias kuv mas nyiaj tag kuv yuav thẻ los rau kuj tsis tau ces kuv muab lwm tus hu ces tau thiab ces kuv rov qab hais tias kuv qhov đơn hàng kom nws kích hoạt có đầy sim vào mạng no ces nws rov qab muab kuv chặn số máy tas kuv thiaj paub tias nws cuav no na. Cuav na. Ces qhia nej tias txij no mus cov sim lawv muas online nej txhob yuav. Yog sim Ban Trắng ne yog Mobi, cov sim Mobi no mas tej zaum kuv tsis tau paub na, cov ntawm ko mas kuv tsis tau yuav, ho Vina thiab Viettel ces kuv yuav na. Ob daim no ces ob daim cuav, qhia tseeb rau nej tias txhob yuav lawm no na. Ntawm no yog Viettel na, daim no yog Viettel na. Nej saib nej yeej paub tias Viettel na. Ho qhov kuv yuav los qhia rau nej txhua tus phooj ywg nyob hauv YouTube na. Tej no ces tso tseg na, yus xav yuav ces yus mus txog ntua lawv lub tsev muag cov ib yam li yam twg yus xav yuav ces yus mus kom ti nkaus lawv lub kho ntawd xwb, yus mus ti nkaus lawv lub nhà bán hàng ntawd xwb, yus thiaj yuav tau yam khoom zoo. Ho nej nyob pem tsev nej kom lawv xa ces yus yeej tsis tau yam khoom zoo na, yam cuav xwb na. Qhov peb cov phooj ywg txhua txhua tus nyob Facebook ne yom, qhov lawv hais tias MU no na, qhov ntawd yog ib qho tam sim no kuv cov phooj ywg nyob hauv Facebook lawv nyiam ua tshaj plaws na. Ib qho kev noj ua li hais dag hnub dhau hnub dag hmo dhau hmo na. Kuv tsis tau hais ua ntej qhov dab tsi kiag, kuv hais qhov ntej kuv raug dag ntawd tso. Qhov niag ntawm koj ces zoo li ib yam li yus ua eb na, hnub twg yus ua tau ces hnub ntawd yus tau noj, yus dag tau tus twg ces hnub ntawd yus tau nyiaj. Lawv hais tias ib lub hlis kiếm 10 triệu đúng, ib lub hlis 10 triệu đúng, trong vòng một ngày có thể được 10 triệu cũng đúng, một tuần 10 triệu cũng đúng. Qhov twg kuj yog na, ib hnub dag tau luag 10 triệu kuj yog na. Koj dag ib tug 700 ces koj dag tau 10 tus ces 7 triệu ne yom. Koj cov phooj ywg nyob Facebook es yog tsawg cas? Kuv cov phooj ywg nyob hauv Facebook twb nto 5 txheej na. Tiam sis cov tsis muaj duab ces kuv muab duyệt tas lawm, ib yam li kuv muab tshem tawm tas na. Cov muaj duab kuv tseg cov muaj duab xwb, tiam sis lawv, yog lawv tus duab yog lawv tso tej duab hauv mam sis tej niag duab thaij tej ntawd xwb, tsis yog thaij yus lub ntsej muag kuv kuj muab tshem tawm tas na. Tab sis kuv cov phooj ywg yog nto 5 txheej lawm na. Kuv los hais ua ntej qhov kuv dag na, kuv tsis hais thuam nej leej twg na, nej ua qhov kev ncaj ncees ces kuv tsis hais na. Kuv hais qhov es lawv dag kuv xwb na. Tab sis tsis ua cas na. Ua ntej ces lawv hais tias muab xov tooj coj los kov ib hnub hnub es tseem tag roj thiab tseem tu hauj lwm thiab cas yus tsis muab yus lub xov tooj coj los mus khwv nyiaj online no. Ces lawv MU ib zaug no nws yog ib qhov nổi kawg na, nyob rau teb chaws Miv, tab sis zaum no nws chuyển sang Việt Nam na. Tsuas yog kuv yuav piav qhov xub thawj tuaj mus na. Qhov kuv raug dag ces kuv kuj xav tias yog ua luaj ces kuv ua, kuv yuav na. Kuv tsis hais nej leej twg npe, kuv tsis tuav leej twg npe na, kuv tsis tuav leej twg nyov nej na. Nws muaj nyov na nyob hauv cov ntawd na. Kuv yuav ib tug npawg, nws hais tias yog kuv xav ua kom tau nyiaj tiag ces kuv yuav qhov 2 triệu 6 na. Tab sis kuv tsis muaj nyiaj ces kuv kuj ntshai tsam yog cuav xwb thiab, ces kuv yuav qhov 700 xwb na. Ces kuv yuav qhov 700 ces kuv xa nyiaj rau nws tag ces tsis muaj dab tsi li, nws kom kuv taim lub ứng dụng, taim lub ứng dụng tag ces nws muab ib tug mav tuaj kuv nyaj ces kuv nyaj tag ces lawv theej kuv vauj nyob xwb. Ces lawv hais tias 9 sib tag hmo thiab 10 sib tag hmo kom vauj học no na yom, học kiến thức để kiếm tiền online no na. Tab sis vauj học nws kuj tsis hais dab tsi, kuv tsis khoom kawm tej kiến thức ko na. Hmo ntuj ces yus yeej tsis khoom na, nruab hnub yus twb yuav luag tsis khoom, nruab hnub yus mus ua liaj ua teb los lawm, hmo ntuj ces nkees ces pw xwb yom. Yeej tsis muaj hnub tias yuav khoom li na. Yuav tau li koj ces ua tau li koj xwb. Ces lawv tias ib hnub đăng peb bài viết no na, sáng ib bài, trưa ib bài, tối ib bài, ces nyiaj txawj los lawm no na. Tab sis qhov ntawd dag xwb na. Qhov ntawd lawv dag yus kom yus, qhov tias mas kuv tsis paub ne, xyov nej cov nyov nej muaj coob coob nyov na. Kuv yeej paub txhua nrho nej cov nyov ne nyob ze kuv ntawm no na, ntawm Kos Maj no kuv paub, paub ob peb co phooj ywg lawv kuj ua na. Nej leej twg ua ces nej yeej paub na. Qhov no ces nws tsis yog ua ve dab tsi, nws dag ib tug dag ib tug dhau ib tug xwb. Ua ib yam li kuv hais kuv cov phooj ywg hauv Facebook ces kuv tsis dag nej na, nej kuj tsis dag kuv na. Nej xav dag ces nej mus dag lwm tus, nej dag kuv ces nej txhob dag lawm. Qhov nyiaj 700 ntawd kuj yog kuv tso tus npawg ntawd xwb, kuv tsis hais. Tiam sis yuav kom kuv mus ntxias kuv cov phooj ywg, ua li hais na, qhov no ces yus yuav ces lawv xa ib tug link rau yus xwb, ces thiab lawv theej yus vauj nyov xwb ces kuv yeej tsis paub li lawm na. Ces koj xa tus link rau lawv thiab ces koj ntxias lawv nyiaj xwb, thaum twg lawv xa nyiaj koj ces koj mam xa tus link lawv ces koj mam theej lawv vauj nyov ces học hỏi kiến thức no, tab sis kuv tsis kawm na, kawm hmo ntuj xwb kuv tsis kawm na, vim kuv hauj lwm ntau thiab. Thiab kuv hais ib lo hais tias yog nej twb ua ib hlis 10 triệu lawm nej tseem ua tej YouTube no dab tsi no na yom, tsis tas ua YouTube li na, ua YouTube tsis tau noj na. Ces yus twb kiếm tiền online tau nyiaj ces txhob mus ua tej YouTube nej lawm, ua tej nej tsis tau noj, ua nej pwm xwb, tab sis nej pwm ces tsis tau noj thiab na. Nej mus dag tau cov ruam xwb ho cov ntse ces tej zaum nej yuav dag tsis laib. Tiam sis tus ntse los yog ntse dhau thiab kuj yog raug nej dag xwb thiab yom. Nej dag ces nej hais tias kom kuv mus ntxias ib yam li kuv ntxias, lawv ntxias kuv na, lawv tias kom kuv mus kawm ces kuv ntxias li lawv ntxias kuv xwb no. Kuv ces tsis ua li ntawd, li ntawd kuv tus no kuv tsis ua. Thaum ntawd ces paub meej qhov ntawd tias yog dag lawm xwb. MU na, lawv qhov kiếm tiền MU kiếm tiền online na. Tam sim no kuv cov phooj ywg hauv Facebook mas tus twg kuj tus kiếm tiền qhov ntawd na. Công khai kiag na, kuv tsis dag na. Kuv tsis tuav nej leej twg npe, kuv tsis cem nej leej twg, nej leej twg kiếm kav tsij kiếm. Tiam sis nej kuj yeej tus ntawd nơm nej nyiaj, tiam tas laus tus ntawd nơm nej nyiaj, nej thiaj dag tus ntawd xwb. Ho tus ntawd kuj thiaj mus dag lwm tus xwb, ho kuv ces kuv tsis dag nej leej twg na. Ces ho kuv mas dag ces muaj peb yam no xwb. Ib yam 800, ib yam 700, ib yam 400. Ua neej nyob ces yus tsis raug dag ces yus tsis paub ne yom. Ces qhov twg los nej yuav tsum ceev faj thiab. Tsis muaj dab tsi tias nyob kuj yuav tau li na. Qhov twg yus kuj phải mất công thiab thiaj yuav tau noj na. Làm gì thì làm yam lawv hais ne yom, ua dab tsi ces ua tab sis nws phải muaj nws giá thiab. Ces tsis muaj dab tsi, ntsib nej no xwb ces muaj me ntsis lus tias yus ua dab tsi ces yus yuav tsum xyuas xauj tog ib yam li hais taug qab saib xyuas kom meej tej yam ntawd yus mam ua no na. Txhob tias tự dưng mình thích thì mình làm, li ntawd nws hais yus xwb nws tsis hais leej twg. Yog tias kuv xav dag ces kuv kuj dag kuv cov phooj ywg Facebook coob tus lawm na, tab sis kuv tsis dag nej na. Vim tias nej yog ib co phooj ywg, peb yeej ua phooj ywg ntev los lawm. Ho Ho cov xav dag ces lawv ib yam li lawv xav tias tus npawg ntawd nws yeej rim lawv nyiaj nuj nqis yav tag los lawm nws thiaj li dag tau na. Yog tias qhov ntawd yus txawj dag ib hnub yus dag tau plaub tsib triệu yeej yog na. Koj dag ib tug tau 700 ces koj dag tau 10 tus twb tau 7 triệu ces yeej yog li ntawd na. Ces los ntsib nej tsis muaj tsi, muaj li no xwb. Ces nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video los yog tias lwm yam sia tej qhov twg zoo na. Bye nej.